Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Siddhirastu Tat Astu Namo Swaha. Buta kala sané mawinan Buana Agung lan Buana Alit. Mrabéda ring kauripané manusa maring jagat. Ritatkala Sang Buta ngrangsukin ngasriwang manusa. Rikalaning punika manusa Brahmantya. Punika kasengguhang manusa mawak buta. Silih sinunggal buta kala sané ngrabédain manusa. Kaya nénten tios wantah. Sangkala ulu buka. Acarita yang mangkin. Sang Buta Kala tedun maring jagat. Kairing antuk sarwa buka budi prasama. Mangkin arep Sang Buta nglungsur panglugrahan sira Sang Hyang Siwa. Acarita yang sané mangkin, Sang Hyang Siwa tedun maring jagat. Akulun Ratu Sang Hyang Siwa. Titiang Sang Buta bedek tangkil ring singgih Ratu. Lédang Ratu Sang Hyang Siwa mapaica panugrahan ring titiang Sang Buta. Mangkin Sang Hyang Siwa mapaica panugrahan ring Sang. Om anugraha manuhara arcanam sarwa pujanam. Saksana manadya bukita sangkala ulu buka. Ari sampun olih panugrahan sira Sang Hyang Siwa. Mangkin Sang Buta sampun manadi sangkala ulu buka kalintang abinawa. Acarita yang sané mangkin. Sampun sandikala. Wénten anak alit-alit mangkin pada girang ipun macanda ring marginé. Nénten uning anak alit punika. Riantukan sandikala punika kalah Sang Buta Kala. Kalah Sang Buta Kala. Marangsuk ring angga sariran anak alit-alit punika. Ari sampun ngrangsuk Sang Buta Kala ring angga sariran anak alit. Alit punika. Mawastu bramantya. Rebah anak alit-alit punika sareng kadi. Wénten asiki anak alit nénten karangsukin kala. Manahipun pacang masahin sakémaon nénten prasida. Mangkin anak alit punika pacang tangkil ring Ida Sang Pandita. Mamitang lugra Ratu titiang Sang Pandita. Mawinan titiang pedek tangkil ring singgih Ratu. Duaning wénten sané pacang aturang titiang. Wénten makadi nyaman titiang rebat irika ring marginé Ratu. Punapi antuk inayang Ratu mapaica. Kéné, kéné nyén to cening. Ané ngawinang miyegan nyaman cening ditu di tengah margi sing ja da lén. Wah, sangkala ulu buka lané ngranayang. Ada jani kéné, suwireh cening celapat-celapat rintat sata sadikata. Mangda sida somya-somya buta kala makabehan. Aturan mangkin segahan agung. Mo cening jani ngambil segahan agung. Acaritayang sané mangkin anak alit ampun ngambil sesaji. Mangkin sampun kacaritayang Sang Pandita ngaturaken sesaji. Oh, antuk mangkin manusia nira ngaturaken sesaji. Ledang pasira buta budi prasamuan ada saja nira. Riwasan ada saja nira akilar pasira maring suang-suang. Somya, somya tu kita buta kala makabehan. Riwas ngayab sesaji. Mangkin Sang Pandita mawalibakan pirda ring anak alit-alit itu. Mawastu sida waras anak alit-alit maka kalih punika. Tur maning sida mawali ka umahipun suang-suang. Diceritakan bahwa Buta Kala umumnya disebutkan merupakan penyebab terjadinya ketidakstabilan dan keseimbangan antara Buana Agung dan Buana yang dapat mengganggu utawi ngrebeda kehidupan manusia di alam ini. Ketika Buta Kala ngrangsukin angga sediran i manusa, menjadilah perbuatan manusia semakin tak terkendali. Dalam kepercayaan Hindu disebut dengan manusa mawah, yang disebutkan agar dapat disomya, sehingga kekuatan-kekuatan jahat agar menjadi sesuatu kekuatan yang baik. Salah satu Buta Kala yang berbeda di kehidupan manusia adalah Sangkala Ulu Bungkal. Sangkala Ulu Bungkal adalah Buta Kala yang diberikan kawisésan atau anugerah oleh Betara Siwa yang muncul pada saat pergantian waktu, yaitu Sandikala. Kala Ulu Bungkal ditugaskan untuk memastikan pada saat sore hari menjelang malam tidak ada manusia yang beraktivitas di luar rumah tanpa maksud dan tujuan yang jelas, terutama pada anak-anak. Apabila larangan ini didengar, pastinya dapat memicu kemarahan Sang Kala Ulu Bungkal sebagai pemilik waktu. Kehadiran Sang Kala Ulu Bungkal dapat dilihat di saat purba. Hal-hal yang tidak diinginkan, timbulnya rasa marah, kebencian, keributan, dan berujung pada kehancuran. Wantah sapunika daging wiracarita sané prasida kantun. Maka kirangipun titiang sekaa truna-truni Banjar Mertabuana Désa Sindang Baru nglungsur pangampura. Sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Perada Sindang Baru.